Bismillahir Rohmanir Rohim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 24 tarík Januari 2026. Onorár muúntun Bangladecór bútore mozlum musolman ókkol de asé hijrot goijjé de kemor mazé Siyolgirár bútore asé de, taráre de asé Bangladecór sorkaror torfóttun mitin ókkol, boitók ókkol goríyaré de asé Siyolgiráttun ek kañí uddú baáre no nilibálla bóliyaré de asé elan ókkol goijjé de hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé zeén Kutupalong kemp asé, kemp 5 or mazé de asé uggúa háfes fuaré de asé 4 din foijjonto de asé tuwai nofar, bafmar torfóttun, femilir torfóttun de asé engori hóbor tuadde hóbor nofar hén híyaré de asé perecani ocánti zahir goijjé de hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Bormar bútore de asé din bodin zalim sorkaror torfóttun de asé ziín niki awam pablik ókkol asé taráre hámla solonor zoriya de asé din bodin de asé awam pablik ókkol moredde hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró de asé Mongdu mazé de Busidong mazé din bodin Mog bái ókkolor torfóttun musolman ókkolore de asé, morum ókkolore de asé, zai zulum ottasar ókkol gorédde, manúic ókkolore de asé karfi diyé hén híyaré duanor mazé zaito no der, ar de asé mas saito, ar dhoilla bodhoilla kéti hola ókkol goittó zaito no der, duara de asé manúic ókkolottún de asé beca beci ocánti perecani ói giyé de, manúic ókkol tokolif fadde. Hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi hás gorí de asé foila cúrur mazé zeén Bangladecór muhajir refuji kemor mazé de asé mozlum musolman ókkol de asé ziín hijrot goijjé de asé taráre Siyolgirá diyaré de asé sairó dhákottú raikké. Rakónor duara yiántun de asé Bangladecór zobinor mazé bút solibó de, bútor babote de asé Rohingya koumoré de asé Siyolgirár baáttun ek kañí uddú no maribálla bóliyaré zaga zaga mitin ókkol goríyaré Bangladecór sorkaror torfóttun mana gorí diyé, ziín mozlum musolman ókkol dhoilla bodhoilla zagar mazé aza goré de asé dure dare hínor mazé no zaibálla bóliyaré, yahá tok ke kemfor bútottun louma baáir no óibolla bóli híyaré sáf goríyaré de asé Bangladecór sorkaror torfóttun elan goijjé keme keme. Hás gorí de asé añárar koumoré yó añára ekkán hotá hoiyúm. Hondilla hén óile añárar ziín Bangladecór sorkar asé, tará de asé tarár decór mazé sáhara diyé, tarár zagar mazé, tarár zobinor mazé sáhara diyé. Te de asé Bangladecór sorkaror hotáre fúniyaré onorá amol goríba bóli, maniyaré táiba bóli acá gorí. Hás gorí de asé ziín niki Bangladecór mazé bút solibó de asé, héçe dhoilla bodhoilla fosad ókkol óile fare. Hínor mazé de asé mazor dormiyanor mazé ammotto onorár uore nuksaniyot óibo de híanolla bóliyaré Bangladecór sorkaror torfóttun de asé mana gorí diyé. Toóu zodi kessú manúic ókkol niledde óile, héndilla hítarare de asé Bangladecór sorkaror torfóttun de asé kothín bábe de asé sáza diyaré Bangladecór sorkaror torfóttun de asé gereftar goríbo hén híyaré hoiyé de dahá zar. Toi ziín niki Leda Musoni dure dare zaga asé, híine de asé Kutupalong Baluhali aza goré de héndilla kessú manúic ókkolore de asé sáf gorí zanai diyé, aza no goríbolla bóliyaré bútor age, bút céc ówa foijjonto. Hás gorí de asé onorá añárar koum zedún asó, Allar waste Bangladecór sorkaror hotá mutabek soliba bóli acá gorír. Zetodin foijjonto bút no zagói, zetodin foijjonto de asé Bangladecór sorkaror torfóttun karfi diyé, hétodin foijjonto onorá Bangladecór sorkaror hotá maniyaré soliba bóli acá gorí. Hás gorí de asé onorá zodi tobiyó Bangladecór sorkaror hotá no fúniyaré zodi dhoilla bodhoilla zagar mazé aza goríbolla soódde óile, te de asé lastottun onoráre de asé sáza diyaré Bangladecór sorkaror torfóttun zaibo hoiyé de dahá zar. Toi aró ziyán niki Kutupalong kemp 5 asé, kemp 5 or mazé de asé uggúa báiyoré de asé 4 din foijjonto aziya tuwai nofar. Hítarare de asé hone ligiyé, hoddúr giyé de híyan de asé aijjó hóbor nofar. Beci issá de asé manúic ókkole perecani ocánti zahir gorédde, din bodin de asé manúic ókkolore dóri dóriyaré de asé kidnap ókkol goríyaré de asé thiañ foicá ókkol gunári lodde, híyanolla bóliyaré de asé manúic ókkole, maa baf ókkole de asé beca beci perecani ocánti zahir gorér. Toi hás gorí héndilla de asé fottí zonor bái boinaindóre, fottí zonor fuainzaindóre de asé onorá hefazotor sáñte sukór nozoror bútore rakíba. Ar zodi hefzana madrasa iskulor mazé diyé de óile de asé thaime thaime de asé saito zaiba, ustad ókkol loi de asé taalukat rakíba. Hás gorí de asé din bodin de asé manúic ókkolor dhorot asé de kiyólla hén óile dhoilla bodhoilla zagattún de asé manúic ókkolore dóri dóriyaré 2 lak 3 lak thiañ foicá ókkol gunári lo, thiañ foicá ókkol no de de óile janor uore de yahá tok ke hóti goré, ar de asé beca beci maiddór ókkol goré, híyanolla bóliyaré manúic ókkolottún de asé beca beci kemor mazé ar hoctho ói giyói, beca beci tokolif ói giyói, din bodin perecani ocánti zahir gorédde asé. Hás gorí de asé onorá fottí zonor fuainzaindóre hefazotor sáñte sukór nozoror bútore rakíba. Toi aró de asé Bormar bútore militari kaunsilor torfóttun de asé dhoilla bodhoilla zagar mazé háwai hámla gorónor zoriya mazor dormiyanor mazé de asé beca beci awam pablik ókkol din bodin morer, din bodin de asé gáil ódde dahá zar. Goto haliya yó de asé militarir torfóttun de asé háwai hámla gorónor zoriya coktor mazé de asé beca beci awam pablik ókkol moijjé hén híyaré de asé ziín niki Mogor midiya ókkol, Bormar midiya ókkol asé híine zanaiyé. Hás gorí din bodin dhoilla bodhoilla zagar mazé militarir háwai hámlar zoriya Arkanor bútore, Bormar bútore awam pablik ókkol de asé din bodin gáil ódde dahá zar. Zendilla niki yar age Rohingya mozlum koumoré de asé musolman ókkolore zalem sorkaror torfóttun de asé zulum ottacár goijjé, Mog ókkolor ar de asé zalem ókkolor hotá fúniyaré de asé Arkanor zobinor modde musolman ókkolor zulum goijjé. Yahá tok ke dhoilla dhoilla decór modde de asé musolman ókkolottún de asé hijrot gora foijjé. Zalem sorkar zibá asé, híba de asé musolmanor maa boinindor izzot loiyaré de asé kéraiye. Hás gorí de asé añárar koumor bútore hodún Allah pake endilla mujahidin, endilla party ókkol toiyari gorí diye, ziín niki musolman ókkolor zulum goijjé de asé, tarár bodola lobálla buliyaré, tarár hókkore azad goríbolla buliyaré, añárar koumor bútore kessú party ókkol uiththé. Alhamdulillah, din bodin de asé zalem ókkol loi, ducmon ókkol loiyaré de asé lorai gorar modde asé, din bodin de asé fight gorar modde asé. Toi aró de asé ziín niki Arkanor zobinor bútore zibá Mog baiyi hoiyaré aiccé, Mog baiyi ókkolor torfóttun Mongdu Busidong híinor modde de asé din bodin zulum ottacár ókkol gorér, manúic ókkolor de asé duandara ókkol kúlto no der, manúic ókkolore aró dhoilla dhoilla hodún misá elzam ókkol lagaibálla buliyaré kucíc gorér, ziín niki tura mura thiañwala, thiañ foicáwala manúic ókkol asé, taráre de asé Mog baiyi ókkolor torfóttun dhoilla dhoilla bahana ókkol Rohingya koumor átiyar dóijje de party ókkol loiyaré de asé tahalukot asé, hén hoiyaré de asé beca beci taráre kothin goríyaré de asé rakí diye. Aró manúic ókkolottún de asé thiañ foicá ókkol dabi goríbolla buliyaré Mog baiyir torfóttun kucíc ókkol gorér diye dehá zar. Toi hás gorí ar de asé ziín niki masta saiyaré há de manúic ókkol asé, taráre onumoti sára de asé mas saite giyé, Mog baiyittún ezazot no loiyaré de asé mas saite giyé, hén hoiyaré de asé manúic ókkolore dóri dóriyaré de asé thiañ foicá ókkol gunári lor. Toi ar de asé manúic ókkolore de asé maiddór ókkol gorér Mog baiyi ókkolor torfóttun, zibá niki zalem sorkar accíl híba zendilla gorí zulum goijjé, ehónor thaimor modde zibá Mog baiyi asé hítarar torfóttun de asé musolman ókkolore, ódode zalem sorkare zendilla gorí zulum goijjé, héttinore de asé beca beci zulum goríyaré zar, hén hoiyaré din bodin perecani ocánti zahir gorér. Ar de asé onora añára fottí zone dekí diyo dehá zar. Toi hás gorí de asé Arkanor bútore ziín niki musolman ókkol asé, tará kessú kessú manúic ókkol Mog baiyi ókkol loiyaré ek óiyaré, Mog baiyi ókkol loi uggúa óiyaré de asé kessú manúic cántit táki farer, hén hoiyaré hoódde asé Mog baiyi ókkolottún thiañ foicá háiyaré. Toi aró kessú manúic ókkololla buliyaré din bodin hótara óiye, Mog baiyi ainor folote din bodin de asé cáñza óiye, hén hoiyaré kessú manúic ókkole perecani ocánti zahir gorér. Ziín niki Mog baiyir fúañti tabbigiri goríyaré sáñt de de asé, tará de asé Arkanor bútore cántir sáñte asé, Mog baiyi cántir sáñte raké, hén hoiyaré hoódde dehá zar. Toi ziín niki gorib gorinna manúic ókkol asé, mozlum manúic ókkol asé, taráre Mog baiyi ókkolor torfóttun de asé zulum ottacár gorér, thiañ foicá ókkol de asé beca beci gunári bolla buliyaré kucíc ókkol gorér. Toi hás gorí Arkanor bútore ar dhoilla dhoilla decór modde añárar mozlum koum ziín asé, bekkúnun de asé endilla ódde óile zulumor modde tákiyum, ziín niki añárar koumor bútottun tabbigiri zodi no homedde óile, tabbe gora gorí zodi hótom no ódde óile, honó halotor modde añára cánti no faiyum. Hás gorí de asé añárar koumor bútore zedukkún partir báiyain ókkol asó, onora bekkúnun ettefak ettehad óiyaré mozlum koumor hókolla, mozlum koumor azadilla lorai goríba buli acá gorí. Zendilla niki Arkan Rohingya Salvation Army, ARSA r báiyain de asé Rohingya koumor hókolla, mozlum koumor azadilla buli lorai gorér, jihad gorér, héndilla onora yó fottí zone de asé ARSA r fúañti sáñt diyaré, ARSA r fúañti zate ettefak óiyaré de asé Arkanor zobinor modde Mog baiyi ókkol loi lorai goríbolla, zalem sorkar ókkol loi de asé lorai goríbolla, mukabela goríbolla buliyaré onora toiyari óiba buli acá gorí. Hás gorí de asé ziín sóiyi sóiyi gorí ARSA r dóri gorí ham gorér de asé, tará bekkúnore de asé Allah pake hefazotor sáñte kamiyabir sáñte rakók, bekkúnolla dilottí Allar hañsé dua. Din bodin de asé Arkan Rohingya Salvation Army Mog baiyi ókkol loiyaré ar ducmon ókkol loiyaré din bodin lorai ókkol, fight ókkol gorér, Mog baiyi ókkolor théng awar modde, Mog baiyi ókkolor gáñthi ókkolor modde zai zai maramari ókkol gorér, din bodin de asé Mog baiyi ókkol jahannamor modde zat asé, mozlum koumor azadilla buliyaré beca beci mehénnot kucíc ókkol gorér de, hítaralla buliyaré Allar hañsé beca beci dua goríyum. Toi de asé zeddúr fari héddúr de asé Allar waste bekkúnore musaada goríbolla kucíc goríyum. Toi de asé Arkanor zobinor bútore honó halotor modde de asé ziín zalem baiyi ókkol asé tará thíki no faribó. Toi añárar Rohingya koumor bútore zedukkún guruf ókkol, átiyar dóijje de party ókkol asé, bekkúnun zodi ettefak ói faijje de óile, zibá Mog baiyi asé, zibá zalem sorkar asé, hom thaimor modde incállah Arkanor zobinottí dáibo ói. Toi de asé añára acá gorí fottí zone. Toi añárar koumor bútore zetún báiyain ókkol asé, añára acá gorí bekkúnun ettefak óiyaré, ettehad óiyaré koumor hókolla, mozlum koumor azadilla lorai goríba buli, jihad goríba buli. Toi de asé añár hotá óilde eddúr, añí Mufid Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.